katlı bina. Gördüğünüz gibi. Çeksin sen abi. Buradan bakıp bir şey gözükmüyor ha. Abi bakıyor da iyi değil. Kolay. Neredesin abi? Sen nasılsın? Geçen seneden ilimizde meydana gelen depremden bu yana yıkımlara devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sabah da 8 katlı istasyon caddesindeki binayı yıktık. Sabah emniyetten, trafikten izin aldık, belediyeden izin aldık. Ekip arkadaşlar yolları kesti. Biz dikkatli bir şekilde binayı yıktık. Binada şu anda gördüğünüz gibi yerde iş makineleri çalışıyor. Hala da yıkımlar devam ediyor çünkü Elazığ'da binalar gördüğünüz gibi çok yorgun. Binalarda çok vatandaşlar çıkmıyor ama inancın olsun bu çıkmayan vatandaşları yıkılan binaların yıkıldığı zaman gelip de makinelerin o betona dokunduğu zaman betonun ne kadar çürük olduğunu gördükleri zaman inanın o apartmanlarda durmazlar yani. Yani binalar Elazığ'ın binaları depremden dolayı çok yorgun. Buna göre korona sesinden yıkıyoruz her zamanki gibi. Kolonları kesiyoruz. Binanın son kolonu da kırdıktan sonra ses dalgalarının vermiş olduğu titreşimle bina zaten geliyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.